Nyob zoo ib tsoom mloog hmov thiab tshua txhua txhua leej txhua tus. Kuv yuav muab ib zaj dab neeg coj los tham pub rau nej txhua txhua leej txhua tus tau mloog ua kev lom zem. Zaj dab neeg no yog ib zaj dab neeg hais txog ib nkawm hluas nkauj hluas nraug sib hlub heev li nyob rau xyoo 1975 ntawd, nyob rau ntawm lub teb chaws Nplog. Nkawm hluas nkauj hluas nraug no, tus hluas nraug muaj lub npe hu ua Tub Keeb, ho tus hluas nkauj muaj lub npe hu ua Nkauj Ntxhais no na. Ces nyob rau xyoo ntawd lub teb chaws Nplog no tseem tsis tau tiaj tus, tseem ua tsov ua rog loj heev li. Yog li no ces tsoom nom tswv lawv thiaj li tau sau cov tub hluas ib phaum mus ua tub rog no na. Ces yog li no Tub Keeb thiaj yog ib tug tub nyob rau lub sij hawm ntawd es raug sau mus ua tub rog nyob rau sab Looj Ceeb no na. Ces lub sij hawm ntawd Tub Keeb thiab Nkauj Ntxhais nkawd kuj yog hluas nkauj hluas nraug sib tham zoo tshaj plaws li, ib tug tso tsis tau ib tug tseg, tab sis nyob rau lub sij hawm ntawd yuav ua li cas los tsis tau lawm, vim qhov tias nom tswv lawv tuaj sau mus ua tub rog lawm ces yog tsis mus ces yeej tsis tau li. Yog li no Tub Keeb thiaj li tau txiav txim siab ncaim Nkauj Ntxhais mus ua tub rog nyob rau sab Looj Ceeb. Ces thaum Tub Keeb yuav tuaj mus ua tub rog ces Tub Keeb tau coj Nkauj Ntxhais mus puag pem ib qho chaw ua si. Ces tau coj Nkauj Ntxhais mus cog lus rau pem ib lub pob zeb hais tias teb chaws tsov rog loj loj li, es txawm tias Tub Keeb mus ua tsov ua rog lawm los Tub Keeb yeej tseem hlub Nkauj Ntxhais npaum li thaum Tub Keeb tseem nrog Nkauj Ntxhais nyob, es kom Nkauj Ntxhais ua lub siab loj ntev tos Tub Keeb, muaj ib hnub twg Tub Keeb yuav rov qab los nrog Nkauj Ntxhais nyob xwb no. Ces Nkauj Ntxhais yeej cog lus hais tias Nkauj Ntxhais los yeej yuav hlub Tub Keeb mus tag ib sim, txawm tias Tub Keeb mus ua tub rog lawm los Nkauj Ntxhais yeej yuav tsum tswj txoj sia ntsoov nyob tos Tub Keeb txog hnub Tub Keeb rov qab los nrog Nkauj Ntxhais nyob li qub no lauj. Ces txij thaum ntawd los ces Tub Keeb thiaj li tau nrog tsoom nom tswv lawv pais ua tub rog lawm. Ces lub sij hawm Tub Keeb mus ua tub rog nyob rau lub nroog Looj Ceeb tam sim no nyob rau ntawm teb chaws Nplog na, ces tsov rog loj loj li ces Nyab Laj liab Nplog liab lawv tuaj tua heev heev tas zog li lauj. Ces Tub Keeb lawv mus sib tua sib tua ces lawv tua raug Tub Keeb kav hlaub dam lawm lauj, sab ceg raug mob lawm lauj. Ces lawv coj Tub Keeb coj mus pw hoo mom kho mob nyob rau lub tsev kho mob loj tshaj plaws nyob rau hauv lub nroog Looj Ceeb no na, kho mob nyob rau lub nroog Looj Ceeb lauj. Ces thaum no Tub Keeb thiaj li ntaus xov mus rau Nkauj Ntxhais paub hais tias Tub Keeb raug mob lawm, es thov qhia rau Nkauj Ntxhais paub, es kom Nkauj Ntxhais ua lub siab loj ntev, es txhob nyuaj siab, txhob txhawj txog dab tsi li, es Tub Keeb yeej yuav tsis ua li cas li no na, Tub Keeb yeej yuav tsis ua li cas li no na. Ces thaum Nkauj Ntxhais hnov hais tias Tub Keeb raug mob li ntawd ces Nkauj Ntxhais kuj mob siab kawg kiag li, tab sis yuav ua li cas los ua tsis tau. Ces Nkauj Ntxhais tsuas yog poob lub kua muag twj ywm tseg xwb. Txoj kev hlub thaum zoo li no ces ib tug yeej nco ib tug kawg kiag li no na. Ces tau plaub tsib lub hlis tom qab, Tub Keeb kuj rov qab sab kav ceg rov qab zoo los zoo li qub. Ces Tub Keeb kuj rov qab hu xov tooj, rov qab tso lus los hais rau Nkauj Ntxhais hais tias Tub Keeb kuj zoo li qub lawm, es kom Nkauj Ntxhais ua lub siab loj ntev, ib hnub twg ces Tub Keeb yuav rov qab los ntsib Nkauj Ntxhais no. Ces Nkauj Ntxhais thiaj li tau hnov Tub Keeb lo lus no, ces Nkauj Ntxhais thiaj li nquag plias nyob tos Tub Keeb xwb no na. Ces muaj ib hnub lawv tseem muab Tub Keeb lawv thauj mus nyob rau puag pem lub roob Phu Npiab no na. Nyob rau pem lub roob Phu Npiab ces ua niam no tsov rog Nyab Laj liab thiab Nplog liab tuaj muab lawv cov tub rog ntawd caum tua heev heev lauj, ces lawv nyob tsis tau qhov ntawd li lawm lauj. Ces yog li no cov tuam thawj, cov tsoom hwv lawv thiaj li muab Tub Keeb lawv xa mus nyob rau Thaib teb, coj mus kawm sib tua kom tau zoo tshaj qhov qub no na. Ces Tub Keeb lawv mus txog tim Thaib lauj, ces lawv mus kawm sib tua tid ces lawv rov qab los ces rov qab los nyob rau lub roob Phu Npiab ces Nplog Liab rov qab tuaj muab lawv caum tua heev ib zaug ntxiv thiab lauj, ces lawv nyob tsis tau ces yog li no thaum lawv nyob tsis tau lawm Nplog Liab thiab Nyab Laj Liab tuaj tua lawv heev lawv nyob tsis tau lawm lauj. Ces yog li no tsoom hwv thiaj li muab Tub Keeb lawv xa khiav tawm lub teb chaws Nplog no pais rau sab Meskas lauj. Ces thaum ntawd Tub Keeb los ntsib tsis tau Nkauj Ntxhais li ces hais tsis tau Nkauj Ntxhais ib los li ces Tub Keeb lawv cia li caij nyob hoom ya mus rau Meskas lawm ces Nkauj Ntxhais tsis paub li lawm lauj. Ces Nkauj Ntxhais tos tos tsis pom Tub Keeb los, ces zaum no Nkauj Ntxhais paub hais tias xyov yog Tub Keeb ciaj los tuag li lawm. Ua li cas txhia niaj txhia zaus kuj hnov Tub Keeb tso xov los thiab ua cas ntev npaum li no lawm, cas tsis hnov Tub Keeb tso xov los li, es yog Tub Keeb puas muaj txoj sia nyob lawm los yog tsis muaj no ces Tub Keeb mus txog rau teb chaws Amelikas lawm na lub sij hawm ntawd na. Ces thaum Tub Keeb mus txog rau teb chaws Amelikas ces Tub Keeb tsis paub hais tias Nkauj Ntxhais lawv nyob rau teb chaws Nplog es lawv nyob txom nyem npaum li cas thiab. Tub Keeb hu tsis tau rov qab los rau lawv li, tso xov tsis tau ib tsab li lawm lauj. Ces Tub Keeb thiaj li mus tso xov nyob rau hauv xov tooj cua Amelikas hais tias tsov rog loj loj li es Tub Keeb lawv thiaj khiav tau hla tawm teb chaws lawm, es kom tshaj xo rau Tub Keeb ib tug hlub lub npe hu ua Nkauj Ntxhais no, es ua lub siab loj es txawm lawv khiav txawv teb chaws lawm los Tub Keeb yeej tseem hlub nws, es kom ua lub siab loj nyob ntsoov tos ib hnub twg Tub Keeb yuav los tos nws pais nrog Tub Keeb nyob no ces thaum ntawd Nkauj Ntxhais hnov lawv tshaj xo tawm li ntawd nyob rau hauv xov tooj cua ces Nkauj Ntxhais thiaj li quaj quaj thiab Nkauj Ntxhais ho quaj quaj tab sis ho xav rau hauv lub siab hais tias txawm mus ua tub rog es tsam tsis muaj txoj sia nyob lawm, mus ua tub rog es ib tsam ho ntsib kev phom sij, mus dhau rau teb chaws vam meej lawm xwb ces kuj zoo no ces Nkauj Ntxhais kuj ho zoo siab lawm thiab no na. Ces thaum Tub Keeb mus nyob rau lub teb chaws Amelikas ntawd ces Tub Keeb tseem mus tham tau ib tug hluas nkauj kuj zoo nkauj ntxim hlub thiab hais lus zoo tshaj plaws thiab tsis tag li ntawd los tus hluas nkauj ntawd tseem hlub Tub Keeb tshaj plaws li. Ces yog li ntawd thaum ntawd Tub Keeb cia li hnov qab zuj zus Nkauj Ntxhais mus lawm, cia li tsis nco qab nim no hu los rau Nkauj Ntxhais lawm lauj. Ces Nkauj Ntxhais hu mus los Tub Keeb tsis teb li lawm lauj. Thaum ntawd ces Nkauj Ntxhais thiaj xav twj ywm rau hauv lub siab hais tias, ab, ua cas Tub Keeb ib ntus no txawv ua luaj li es tsis nco kuv li, ua cas kuv yuav nco nws npaum cas los zoo li kuv hu yeej tsis teb li, tshaj xo rau xov tooj cua mus los nws yeej tsis teb kiag li, es yog ua li cas lawm ne no lauj. Ces thaum ntawd Tub Keeb muaj hluas nkauj zoo lawm ces Tub Keeb tsis nco Nkauj Ntxhais li lawm lauj. Ces muaj ib hnub ces Tub Keeb tseem yuav Tub Keeb tus hluas nkauj nyob rau teb chaws Amelikas ntawd lawm no na. Ces Tub Keeb yuav tus hluas nkauj ntawd ces nkawd ua lub neej twb yog tau 10 lub xyoo tom qab twb muaj me nyuam coob coob li tsib rau leej lawm. Ces lub teb chaws Nplog no tiaj tus lawm lauj, ces Tub Keeb mam li rov qab los teb chaws Nplog. Ces thaum Tub Keeb los ces Nkauj Ntxhais twb mus yuav txiv, ces Nkauj Ntxhais twb muaj ob peb tug me nyuam. Ces Nkauj Ntxhais twb muaj ib tug ntxhais loj tiav nkauj txawj mus ua zam pov pob lawm lauj. Ces lub sij hawm Tub Keeb rov qab los teb chaws Nplog ntawd ces yog lub sij hawm noj peb caug ntag lauj. Ces noj peb caug lub zos Looj Ceeb ntag na. Ces Tub Keeb rov qab los ua si txog rau lub nroog Looj Ceeb ces Tub Keeb los mus pov pob ua si. Ces thaum ntawd Nkauj Ntxhais kuj coj Nkauj Ntxhais tus ntxhais tuaj mus pov pob ua si ces Nkauj Ntxhais tus ntxhais pov pob hauv tshav pob ho Nkauj Ntxhais nres tom tus ntxhais ntawd nraub qaum saib tus ntxhais lawv pov pob no na. Ces thaum ntawd Tub Keeb los mus pov pob ces Tub Keeb los mus pov pob ncaj rau Nkauj Ntxhais tus ntxhais lauj. Ces Thaum ntawd Nkauj Ntxhais pom Tub Keeb los pov pob rau Nkauj Ntxhais tus ntxhais lauj, ces Nkauj Ntxhais nres tom nraub qaum ces Nkauj Ntxhais saib Tub Keeb lub ntsej muag ces Nkauj Ntxhais cwb tsawm tsawv no ntag na. Vim rau qhov tias lub sij hawm ntawd Nkauj Ntxhais yeej tseem tsis tau laus thiab Tub Keeb los yeej tseem tsis tau laus thiab no na. Ces Nkauj Ntxhais cwb tau zoo zoo Tub Keeb thiab cwb tau lub suab lauj. Thaum uas los nrog Nkauj Ntxhais tus ntxhais ntawd tham ces Tub Keeb nrog Nkauj Ntxhais tus ntxhais tham li ntev tsawv lauj, ces Nkauj Ntxhais mam li nam zog mus rau ntawm tus ntxhais xub ntiag mam li nrog Tub Keeb tham hais tias, Nyob zoo os tus me tub, koj nyob qhov twg tuaj na? No ces Tub Keeb mam teb hais tias, Twb yog hais tias kuv los tim teb chaws Amelikas los na, es koj yog leej twg os? No ces Nkauj Ntxhais mam li poob siab nthav tias, Ua, yeej yog Tub Keeb li los, rau qhov tias Tub Keeb thiaj mus Amelikas lawm xwb no ces, Es yog li koj lub npe hu li cas na? No ces Tub Keeb qhia tias, Kuv lub npe hu ua Keeb no. Ces Nkauj Ntxhais thiaj li hais tias, Ua, koj lub npe hu ua Keeb no los? No ces Tub Keeb tias, Yog, es tus ntxhais ko yog koj tus los? Nkauj Ntxhais tias, Yog kawg, tus no yog kuv tus ntxhais os. Es yog koj nrog nws pov pob no ces ib pliag koj nrog nws los saib peb os. Nkauj Ntxhais txawm pais tsev lawm lauj. Ces Nkauj Ntxhais los tsev ces Nkauj Ntxhais xav, Cas Tub Keeb tsis paub Nkauj Ntxhais li lawm lauj? No ces Nkauj Ntxhais mob siab ib teg ib teg lauj. Ces thaum ntawd Nkauj Ntxhais kuj muaj txiv lawm thiab, ces Nkauj Ntxhais kuj chim chim siab lauj. Ces ib pliag ces Tub Keeb txawm nrog Nkauj Ntxhais tus ntxhais los mus tsev lauj. Ces los txog ntawm Nkauj Ntxhais lub tsev ces Tub Keeb txawm hais tias, Leej muam, kuv nrog koj los txog ntawm koj lub tsev li no xwb es kuv rov qab mus lawm, es muaj sij hawm no ces wb mam sib ntsib dua. No ces Nkauj Ntxhais tus ntxhais tias, Ua li os leej nus, mam mus koj na. No ces thaum ntawd Nkauj Ntxhais nyob hauv tsev ces Nkauj Ntxhais hnov Tub Keeb lub suab hais li ntawd lauj, ces Nkauj Ntxhais mob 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 siab lauj, ces Tub Keeb tsis tau paub dab tsi li lauj. Ces tau peb hnub tom qab ces Nkauj Ntxhais mam li hais rau Nkauj Ntxhais tus ntxhais hais tias, Me ntxhais, koj tus hluas nraug ntawd ces yog koj niam tus hluas nraug puag thaum i sib sib hlub nyob rau lub teb chaws Nplog no lawm, tab sis nws pais rau tim Amelikas lawm xwb os. No ces tus ntxhais tias, Ua, puas yog na? Ces thaum Nkauj Ntxhais thiab Nkauj Ntxhais tus ntxhais nkawd paub tias Tub Keeb yog Nkauj Ntxhais tus hluas nraug puag thaum ub no lauj, ces Nkauj Ntxhais thiaj li hais rau tus ntxhais ntawd hais tias, Me ntxhais, koj mus yaum Tub Keeb tuaj rau ib thaj chaw qhov twg, cia koj niam nrog Tub Keeb tham zoo zoo ib zaug puas tau ne yom? No ces tus ntxhais thiaj tias, Ua li los tau no na. Ces thaum tus ntxhais mus ntxias tau Tub Keeb tuaj mus nrog rau tus ntxhais ntawd nws niam tham lauj, ces nkawd sib tham txog yav ntuj qub qab puag thaum ub lauj, ces Tub Keeb mam li ras txog lauj. Ces Tub Keeb mam li tham quaj tham quaj tham quaj rau Nkauj Ntxhais, Nkauj Ntxhais los tham quaj tham quaj, ces lub sij hawm ntawd nkawd mus tham deb deb tsis muaj twg paub lawm lauj. Ces zaum no Tub Keeb thiab Nkauj Ntxhais nkawd txoj kev hlub ces nkawd thiaj los sib ntsib li no ces ua rau sib nco kawg kiag li. Tab sis hnub ntawd los ces Tub Keeb thiaj li paub hais tias Tub Keeb tus qub hluas nkauj yog Nkauj Ntxhais. Ces Tub Keeb thiaj li yuav tau ib co khoom ntau ntau thiab yuav tau ib co ris tsho ntau ntau thiab yuav tau khoom thiab thiaj tau pab dej siab dej ntsws. Tsis hais nyiaj txiag los yog yam Tub Keeb muaj, Tub Keeb thiaj li muab rau Nkauj Ntxhais thiab Nkauj Ntxhais tus ntxhais nkawd. Tam li Nkauj Ntxhais yog Tub Keeb tug hluas nkauj yav ntuj qub qab uas Tub Keeb hlub tshaj plaws, tab sis Tub Keeb tos tsis tau los yog tias nrog tsis tau Tub Keeb mus nyob rau teb chaws Amelikas. Ces Tub Keeb thiaj li ua niam no chim chim siab. Ces thaum kawg Tub Keeb thiaj li xav hais tias cas Nkauj Ntxhais los yog Tub Keeb tug hluas nkauj zoo tshaj plaws li, es Tub Keeb thiaj li hlub tsis tau Nkauj Ntxhais raws li lub siab xav. Ces Tub Keeb thiaj li txiav txim siab muab Tub Keeb tus niam tias ub nrauj es Tub Keeb thiaj li los yuav Nkauj Ntxhais tus ntxhais. Es tham li qhov yav ntuj qub qab Tub Keeb ho hlub tsis tau Nkauj Ntxhais, es txij no mus ces Tub Keeb mam li hlub Nkauj Ntxhais pauj yav ntuj qub qab thaum ub. Vim yog lub teb lub chaw tsis tiaj tus es ib leeg thiaj li nyob ib qho, es ho muaj txoj hmoo rov qab los sib ntsib, es koj ho muaj me tub me nyuam loj tiav nkauj tiav nraug, kuv los ho muaj me tub me nyuam tiav loj tiav txiv lawm, es kuv thiaj li yuav tsis tau koj, koj los thiaj yuav tsis tau kuv lawm. Ua li cas los kuv thiaj yuav yuav kom tau koj ib tug mus nrog kuv nyob, es kuv mam li hlub koj raws li wb txoj kev nkauj nraug yav ntuj qub qab puag txheej thaud thaum ub. Ho me Nkauj Ntxhais, ces zaj dab neeg no mas yog ib zaj dab neeg tu siab tshaj plaws li. Yog hais tias raug rau cov tib neeg uas nws tau hlub rau ib tug hlub es nyob rau lub sij hawm ntawd, es ho tawg rog los yog ho khiav ib leeg mus nyob rau ib sab ntuj lawm, es ho tsis sib tau raws li lub siab xav los thov kom nim no teb chaws tiaj tus lawm, es rov qab los sib nrhiav sib noog seb yus tus hlub thaum ub nyob li cas lawm, es ho los sib nrhiav sib hlub sib pab sib tshua, kom ib leeg txhob txom nyem, kom sib hlub sib pab es kom txhob txom nyem, es thiaj li nyob kaj siab no cov phooj ywg.